Channel Ensera enggau Jerita Tuai. Nya alai, pechah periuk tanah ganti periuk tani, padam bulan ganti matahari, parai sida tuai ganti tubuh kami. Ooh Ha! Oha menyadi begulai baru kitai ba program Ensera enggau Jerita Tuai kitai ba Genteran Ensera Serinau tusun ke 54 menyadi nyambung tusun ke 53 tadi. Nya alai, nyus pemuas sida tiga ke beratika pejalai Namin nya menyadi, hari mega lalu malam. Nya tudah emparan madah ke seduai dua nya, ka penda kitai tiga bemalam dulu, nadai nya ulih peda bekau kaki Namin nya malam. Pegila meh kitai tiga nguji nitih nyidi bekau Namin nya. Pia ke tudah emparan madah ngagai Jinggau enggau Serinau. Nyadi tudah Jinggau menyadi endang enda mantah Serinau mega ba penya. Seduai nemu nama utai ke patut laban endang nitih ke utai ke padah ke Emparan. Taja pen Emparan tu biak menyadi tang Emparan tu teleba. Iya nemu semua utai. Ba tubuh Emparan munyi ku aku ngelama tu suah amat aku udah nyebut menyadi endang tetubuh orang Panggau kekah ba tubuh iya. Nya alai malam nya. Dia deh sida tiga iya sebedau ke tinduk tudah Serinau lalu bejaku menyadi. Laban maya nya Serinau nyu benung bayam bintang benung berati ke bulan di langit tinggi. Jauh amat nerawang ati tudah Serinau menyadi. Nya menda berasai deh tudah Serinau asai ke sinu. Berati ke idup diri empu pejalai diri empu ke udah chukup jauh. Enda nemu berapa pengelama udah. Bejalai ninggal ke menua diri empu, nyidi semengat laki iya belayung. Pia mega taja enda bejaku taya malik ngagai mua tudah Jinggau. Malik ngagai menua mua tudah Emparan mega. Nama kebuah orang nya ka kiruh ke iya? Nama kebuah orang nya sanggup berambunka nyawa ketegal pengidup iya ke bedau tentu? Ketegal laki iya kena undang temu udah parai. Nya meh menyadi enda berasai tudah Serinau lalu bejaku enggau penuh penyiru enggau penyinu iya ngagai Jinggau enggau Emparan. Jinggau. Berengkah hari malam tu, aku ngambu di ke menyadi aku belama-lama iya. Pia mega emparan, berengkah hari malam tu aku ngambu di baka ke anak aku empu mega. Laban aku ngasaika pengidup aku nadai orang. Pejalai aku terubah aku ngidup kediri empu ba pejalai tu. Nang kita ke ditemu aku. Nadai siku getah darah peturun kami menua sanggup enggau aku sanggup begadai nyawa. Diatu baru aku nemu. Orang bukai mega ulih nyadika menyadi, ulih nyadika anak enti iya sigi manah dalam pengidup diri sebilik mega ulih dikumbai jai taja iya diri sebilik. Tesaksika bulan enggau bintang malam tu Igat. Aku endang ngamat jaku aku. Ketegal seduai udah berambunka nyawa, berambunka semua utai. Udah nganjung aku. Udah niti nali pejalai aku. Udah narit, udah nanchangka pengidup aku ba endur ke patut niti ke tuju aku ke ngelama tu. Nya memparan enggau Jinggau menyadi. Seduai enda bemunyi ninga Serinau ke bejaku munyi nya. Laban enda kala Serinau mansutka jaku nya menyadi tang malam tu tudah Serinau mansutka utai ke munyi nya. Nya ke ngasuh Jinggau enggau Emparan penuh penyinu mega sigi aruh sigi patut tudah Serinau nyebut utai ke munyi nya. Engka mega tudah Serinau malam nya sunyi. Lalu diatu iya udah datai ba kaki tuchung Bukit Mandai. Nya alai ati Serinau mega nungkat menyadi ke ngasuh iya enda bepampul lalu nyebut semua utai nya. Lalu tekala nya mega Jinggau lalu nyaut tudah Serinau. Madik aku Serinau laban dik ku udah nyebut jaku nya menyadi. Lama ku udah ka nyebut jaku nya ngagai dik. Tang ngelama tu nadai peluang enda mega kempang dalam ati aku nyebut jaku nya. Tang Serinau, aku enggai bambi ulih ba entang utai ke kala nyadi ba pengidup dik. Dik empu menemu macha ati diri empu nama utai ke patut dalam pengidup dik. Pia ku tudah Jinggau menyadi. Kebendar endar, sepengelama sida ke udah begulai, Jinggau tu endang bisi ngembuan nyimpan ati rindu ke Serinau. Nya ke batang menyadi. Tang utai nya enda kala dikelebus, enda kala dipadah ke tudah Jinggau ngagai tudah Serinau. Laban pengarap Serinau ngelama tu, iya enda nemu. Enti Serinau semina naka nganjung tinchin, nya ulih dipechayaka iya menyadi. Tang kitai enda nemu. Nangi ke Serinau tu, iya ila deka lekat dituchung Bukit Mandai. Nama kebuah ke munyi nya menyadi? Laban nangi ke Serinau iya lalu munyi ke orang mutus ati munuh diri empu ninggal ke diri empu dituchung Bukit Mandai semudah iya betemu enggau Belayung. Nya utai ke ngasuh ati tudah Jinggau enda ngarap ke nama-nama. Nya kebuah menyadi. Nya alai nyut pengelama sida ke berandau bejaku tudah emparan mega madah ke utai agi Serinau. Dia da sida tiga lalu ninduk kediri empu. Nya alai lebuh da tudah emparan ke ngali kediri empu menyadi. Dia da emparan lalu tetinduk. Ti ngelama tu nadai iya tinduk. Tang sekali tu mata emparan alah tagang iya. Nya meh kenu ku jerita. Lebuh emparan ke tinduk dia lalu bemimpi menyadi nyelai enda mimpi tudah emparan. Nyadi mimpi emparan ke nyadi malam nya beketu ku iya menyadi. Nyadi emparan tepeda kendu benya benung betenun lalu nenun selampai siti ke chukup iya pemanah dalam mimpi iya menyadi. Dia da emparan gaga amat ati lalu bejaku enggau benya dalam mimpi iya. Apu wai, manah amat selampai digaga deh wai. Mayuh ga utai tenun deh bukai tang tu amat manah amat dipeda aku. Nama selampai tu diberi deh ka aku nya wai. Eh. Ini selampai tu kena dih. Enda kena anak aku selampai aku tu. Nya alai. Dipeda dih manah amat laban tu digaga aku ngena ati aku empu. Ti ke sema anak tua laki nadai empu tu. Tu semina kena anak tua engka icha anak tua indu. Nya meh aku ngaga selampai tu. Pia ke endu benya dalam mimpi tudah emparan menyadi. Nya pemuas endu benya ke tembu nenun selampai nya tadi dalam mimpi iya. Nya emparan lalu minta nguji megai selampai ke tenun tudah benya nya tadi. Nya mendu benya lalu nyua ke selampai ngagai emparan. Tang benung tudah emparan ke megai selampai nya kenu ku jerita dalam mimpi menyadi tak labuh de selampai tu tadi. Nya. Nya mah tudah emparan tak tedani menyadi dalam mimpi udah ke bemimpi nya tadi. Nya. Nyu tekenyit tudah emparan tedani ari mimpi diri empu. Nya mah puas amat iya berunding menyadi. Selampai ke manah nya tadi telabuh ari jari iya. Nya. Nya memparat lalu nungkat ati ngingat ke bini iya Benya. Nama enda meh utai ke nyadi ngagai Benya. Lalu nama enda kait mimpi tudah emparan. Selampai kelabuh nya tadi. Nya meh tudah Emparan lalu duduk menyadi nukung ari ke bemimpi dani nya tadi. Nya dalam ati Emparan lalu bejaku, Engkai icha ke mimpi nya tadi tau tabar ti utai ke jai. Tang ti tuju ke manah mimpi iya tau bisa. Nya Emparan lalu bejaku ngena ati. Lalu nyeradak mega dalam ati tetengah malam mansutka jaku dalam ati ke munyi tu. Ngarap ke mimpi aku tu ukai mimpi ke changka. Lalu aku ngarap mimpi aku tu mega mimpi ke nyata. Enti selampai nya labuh ke menua antu, ngarap ke selampai nya ngayuka pengidup ke ngelindung aku. Enti selampai nya labuh ke menua Petara, ngicha ke selampai nya ditemu Petara ke menulung mandung aku. Lalu, enti selampai nya labuh ba menua mensia, lalu ditemu orang ke indu, iya deka nyadika anak aku dalam pengidup aku. Lalu enti iya labuh ditemu mensia, iya ke lelaki, iya mega deka dambu ke kanak, lalu iya mega nyadi pegari bujang berani baka aku mega. Lalu enti iya ditemu orang ke tuai, iya tau ke apai, tau ke indai aku mega. Pia deh ku jaku Emparan nyadi lebuh ke angkat ke dani ari mimpi. Selampai kelabuh nya tadi. Nang tenaka iya penyelai. Nyu lama emparan enda ninduk kediri empu menyadi. Ketegal ke udah bemimpi ke chukup nyelai baka nya. Nya meh baru emparan nguji mungkul tali ati ngagai ini ke dipanggau Libau. Iya nya Kumang tetengah malam mega. Laban orang Panggau Libau tu menyadi nadai milih maya. Dia da emparan lalu bejaku ngagai ini iya. Ini, tinduk di ini pia ku tudah emparan. Bejaku enggau tudah Kumang ngena tali ati. Nadai bangat pengelama menyadi. Dia Kumang lalu didinga nyaut tudah emparan. Apo uchu, lama amat dek enda berandau enggau aku. Empai aku tinduk uchu, endang agi bisi ngereja pengawa aku empu depanggau ditu. Iya nama am adi tengah malam ngangau ka aku tu uchu. Ii nyelai amat mimpi ku ini, nyelai mimpi aku. Mimpi selampai ditenun benya tebeleka ari jari aku labuh enda temu kini tunga. Pia deh ku tudah Emparan madah ngagai Kumang. Nya meninga munyi nya nya Kumang lalu bejako enggau Emparan. Anang irau ke nya uchu aku ngadu ke iya. Aku nemu ngadu ke nama utai ke nyadi. Anang irau ke nya. Pupuk aja bejalai di uchu ti bisi penanggul madah ngagai aku. Mimpi nya ulih ditabar ka aku ni utai kena ulih kereja aku. Pupuk aja bejalai kita sa Serinau. Anang enda begadai, anang enda bejimat, anang enda enggau pengelantang ngereja pengawa. Anang nanging ke mimpi nya. Bayak di udah madah ngagai aku. Nemu aku ngadu ke nya. Anang irau ke nya. Nuan udah minta bisi ku ninga nama utai dipinta di. Pia ke tudah Kumang ngamat ke jaku Emparan menyadi. Nya alai ninga jaku ini ke munyi nya, nya meh tudah Emparan lantang amat ati menyadi. Ngarap ke mimpi Emparan ke ngelabuh ke selampai ulih nyadi nyata. Tang kitai enda nemu menyadi nama utai ke nyadi datur Kumang dalam pengidup tudah Emparan enggau Benya. Nya meh nyut pengelama ke udah malam hari nyunda berasai mega menyadi hari mega lalu pagi. Nyunda nemu diri empu tudah Emparan ke tinduk menyadi nyu tetinduk iya. Nya meh nyu ngenang peninduk sida pagi nya. Lebuh tudah Jinggau ke angkat dani menyadi tak pusin musin tudah Jinggau tadi merening ngagai tudah Serinau. Nya meh Jinggau tak tekenyit menyadi. Berati ke utai ke nyelai. Nya. Chukup iya penyelai. Peda Jinggau tau bisi utai ba tisi tudah Serinau. Nya alai mupuk ku menyadi ninggal kita naka tu dulu. Terima kasih menyadi.